Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Masih tentang tasawuf. Banyak sekali cara ulama memperkenalkan tasawuf. Tasawwafa yatasawwafu tasawwufan. Ada yang memberi terjemahan daripada huruf tasawuf itu sendiri. Ta, sa, waw, fa. Peuet boh huruf. Ta, sa, wa, fa. Ta bermakna taubat. Orang yang ingin dekat dengan Allah. Sudah jauh, taubat, dia ingin merapat kepada Allah. Itulah orang tasawuf. Terus dia ingin mencoba merapat. Sa, safa, bersih batin. Bersih batin. Ya, karena ada janji, "Man aslaha sarirahu, aslahallah zahirahu." Soe nyang jipeugléh batin, maka Allah akan geupeulagak zahirnya. Itulah makna safa, bersih. Tasawwafa, tasawuf. Waw, walayatullah. Orang yang bertasawuf adalah orang yang dipersiapkan oleh Allah sebagai wakil Allah, sebagai contoh orang yang mendekat kepada Allah. Walayah, punya walayah, punya mandat khusus dari Allah. Fa, fana billah, orang yang dia puncak kehidupannya tidak melihat apa-apa. Pun dia lihat tiang, tapi yang terlihat Allah. Dia lihat kehidupan, tapi nggak nampak. Dia tenggelam, berenang-renang dalam lautan isim zat. Nan geukheun ureueng tasawuf. Kembali kepada makna yang banyak. Tadi sudah kita angkat di antara makna tasawuf, halul qalbi ma'allah. Bismillah yang kanan. Halul qalbi ma'allah. Keadaan hati ngon Allah. Keadaan hati ngon Allah. Kiban hati ngon Allah? Meunyoe na Allah di dalam, nyan keuh nyang beutasawuf. Meunyoe hana Allah di dalam, hana, kosong. Ya. Ada lagi yang memberi pengertian tasawuf, an taj'ala qalbaka masyghulan bil haqq la bil khalqi, masyghulan bil baqi la bil fani, yaitu bagaimana menjadikan hatimu terikat dengan Allah, bukan dengan makhluk. Ya, na cit makna tasawuf. Arti tasawuf, ureueng-ureueng nyang ka mampu diikat até ngon Allah. Kon ngon makhluk, ngon Allah. Hana meuikat até ngon lakoe, hana meuikat até ngon inong, hana meuikat até ngon aneuk, hana meuikat até ngon péng, hana meuikat até bandum Allah, Allah. Nyang ka geukheun ureueng nyang meuhasé tasawuf, tasawuf. Man pajan teumé. Kira-kira di gohlom innalillah, itu bahwa meuikat até hanya ngon Allah. Kon makna jih hana na péng, boleh, banyak uang boleh, tapi jangan terikat hati dengan uang. Terikat hati ngon Allah. Péng na, tapi hana ngon nyan, mengganggu hati nyan. Apa itu tasawuf? Ada lagi yang memberi makna tasawuf, a'la maratibiddin, setinggi-tinggi nilai agama. Kiban? Wa huwal ihsan, itulah makam ihsan. Dalam agama lhèe boh kan? Iman, Islam, ihsan. Iman, Islam, ihsan. Iman, kajian tauhid, kajian akidah. Kiban tanyoe percaya na Allah, iman tanyoe kepada Allah, iman deungon peue nyang wajéb lam akidah. Nyang keu tauhid. Nyang keudua Islam, seumayang, puasa, zakeut, haji, silaturahmi, nyan jameun lam Islam, Islam. Maka hanjeuet tapeugah ureueng nyang iman, apa? Ureueng nyang Islam hana iman. Hanjeuet takheun. Sebab laén-laén, makanan jih laén. Meunyoe tauhid, batin akidah. Meunyoe Islam, syariat, tampilan luar, tampilan luar. Seumayang, puasa, zakeut, haji, dan sederetan syariat. Baru nyang keulhèe puncak agama, ihsan, memperbagus batin. Memperbagus batin. Kiban tapeurbagus batin? Geupeugah nyoe keu nyoe nyang geumaksud makam ihsan, at-takhalluqu bi akhlaqillah wa rasulih wa safwati ibadihil muqarrabin. Bagaimana berakhlak dengan akhlak Allah? Berakhlak dengan akhlak Allah dan berakhlak dengan akhlak Rasul. Allah sayang kepada hamba. Tanyoe meunan cit ureueng tasawuf, ureueng nyang gaséh kepada makhluk, meugaséh sayang, timoh meugaséh sayang, meutrok-trok, ya, hana meubeungèh-beungèh, berakhlak ngon akhlak Rasul, berakhlak dengan akhlak contoh hamba-hamba nyang saleh, nyang geukheun makam ihsan. Han mungkin tanyoe berakhlak meunyoe baten brok, kuéh, brok até. Han mungkin. Maka ka pasti ureueng nyang tasawuf geupeugah ureueng nyang berada di puncak agama. Maka at-takhalluqu bi akhlaqillah. Dia sedang terus berlatih berakhlak dengan akhlak Allah, dengan akhlak Rasul, dan akhlak hamba-hamba yang saleh. Ya. Ada lagi yang memberi definisi tasawuf, al-khuruj minad dunya ikhtiyaran qabla an takhruja minha idtiraran. Tasawuf adalah keluar daripada dunia secara pilihan, sebelum keluar dari dunia secara terpaksa. Maté. Maté, na ureueng galak keu maté? Hana. Bandum maté, ban galak maté. Terpaksa. Meunyoe jeuet bèk maté, meunyoe jeuet bèk maté, kiban? Bèk maté. Meunyoe jeuet tanyoe bèk maté, bèk maté. Han maté donya bang. Ma maté cit lagoe? Hana, hana maté. Terpaksa. Maka geupeugah, apa itu tasawuf? Orang yang belajar keluar dari dunia secara pilihan. Bagaimana keluar dari dunia secara pilihan? Dia punya dunia, tapi dunia enggak terganggu dia. Dia kiblatnya ke akhirat. Kemudian lagi ni udah peugah tadi. Nyoe badan mantong, meunyoe ka seumayang, meunyoe zikir, meunyoe isya. Badan tu nyoe, até ho? Rumoh. Até ka rumoh. Meunan tu tasawuf, badan lam dunia, badan lam dunia. Até akhir. Jadi keluar dari dunia secara pilihan. Memang pilihan tu kan teubiet dari dunia. Padahai mantong lam dunia. Tapi mereka sudah keluar sebelum tiba waktu keluar dari dunia secara terpaksa. Untuk na watèe tateubiet dari dunia nyoe, sikan cari nyoe. Oh, ka geupaksa, ka geupaksa teubiet, aku, tapi menjadi bèk maté. Tinggai bandum nyoe lakèe, "Ya Allah, lôn panyang umu lôn. Ya Allah, bèk maté-maté lôn." Tapi maté cit. Peugah-peugah aja bèk maté-maté lôn, ya Allah. Pakon? Terpaksa. Maté nyan terpaksa. Bagaimana dia mampu keluar dari dunia secara pilihan. Sigalak tu. Kiban galak droe, lagèe tanyoe badan lam dunia, até u akhirat. Badan lam dunia, ka teubiet nyoe dari dunia. Karena hana lam dunia badan nyoe. Lagèe droeneuh, badan nyoe lam balè, até ka u rumoh, ka teubiet nyoe. Ka teubiet. Meunyoe badan lam balè, até mantong lam balè, berarti hana teubiet nyoe. Meunyoe hana sikat, ya Allah, itu mesti kureueng puléh itu, ka maté keu badan nyoe. Macam beban dan sebagainya. Ha? Makanya geukheun, ureueng bertasawuf, ureueng nyang keluar dari dunia sebelum keluar secara terpaksa. Ada lagi yang memberi pengertian tasawuf. Apa itu tasawuf? Mudawamatu dzikri wal fikri, fahuma janahai al-wusul ilallah. Orang bertasawuf adalah orang yang dawam zikir dan fikir. Zikir, fikir. Dua boh nyan. Tapi nah, berzikir, peue berzikir? Beribadah. Berpikir, apa itu pikir? Ilmu. Hantom deungon ibadat-ibadat hana ileumèe, mesti na ileumèe, mesti na ileumèe. Maka antara zikir dengan fikir, nyan saboh taloe, saboh taloe. Ya, bahkan mungkin zikir buah daripada ilmu, ibadat adalah buah dari ilmu. Orang tasawuf bukan orang bodoh. Orang banyak ilmu, orang berilmu, belajar zikir dan fikir. Kenapa dua ini dia budayakan? Nyan keuh janahain, dua sayap, lagèe ibarat dua boh sayap. Yang dengan dua sayap itu, dia usul ilallah, sampai kepada Allah. Trok bak Allah dengan zikir dan fikir. Bagaimana tanyoe tembus usul ilallah? Zikir na jihar, bapak. Zikir na khafi, teutông di dalam. Maka ketika hidup zikir dengan jihar dan zikir khafi, nyan keuh sampai kepada Allah. Tidak ada alat yang membuat sampai kepada Allah kecuali zikir dan fikir. Zikir dan fikir. Sehingga diibaratkan dua sayap yang dia dapat terbang ketemu kepada Allah. Ya. Ya. Terakhir, at-ta'alluqu billah wa ikhraju kulli ma siwa minal qalbi. Ada yang memberi pengertian tasawuf. Apa itu tasawuf? Ta'alluq billah, terikat dengan Allah dan keluar semua yang selain Allah dari batinnya, dari hati. Iban cara até hanya Allah. Iban cara rumoh jeuet, jeuet, moto bah 10 boh jeuet moto. Péng beunain-nain péng jeuet. Tapi di dalam até tanyoe Allah, dan nyang kon Allah itu pih hana hidup di dalam. Sayang tanyoe keu aneuk, sayang, tapi hai tanyoe lam até. Sayang tanyoe keu dapu, sayang. Sayang tanyoe keu bajèe, sayang. Sayang, tapi hai tanyoe lam até. Peue makna hai tanyoe lam até? Si udép tapi Allah. Nyoe keuh nyoe, keuh nyang ada bunoe Allah, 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 Allah. Tabudayakan. Iban cara beudép. Beudép ialah Allah, Allah, Allah. Kadang-kadang bak tabeudép peuting ka meugeurata. Kemudian tekok-tekok bacut. Allah, Allah. Keupeue tekok, ah? Ka meugeurata. Ka meugeurata. Ya, payah bantu bacut. Ya, kadang-kadang payah taboh minyeuk thinner. Ngon bensin han puléh lé, payah boh thinner. Nyang keudua ka meugeurata. Di dalam meugeurata ngon bu, meugeurata ngon teungeut, meugeurata ngon péng, meugeurata ngon lakoe, meugeurata ngon inong, meugeurata ngon aneuk. Dum karatan yang membuat sulit sekali hidup di sinsa. Oh, dia dekat-dekat deh. Allah, Allah. Udah dia. Habéh kok, habéh Allah, ya Allah. Habéh kok, habéh Allah. Nyan keuh masalah, nyan keuh problem hidup ni. Mudah-mudahan lakèe bak Allah sisa umur nyang mantong na, ya, beuseumakin udép isinsan di dalam diri geutanyoe. Dan hanya ngon tulông Allah, taufik Allah. Allahumma a'inna, apa, alhimna rusydaka wa a'idna min syarri anfusina. Allahumma a'inna rusydaka, ya Allah, meuilham keu kamoe carông mengenal Lôn, mengenal Lôn, dan neulindong kamoe dari kebodohan nafsu kamoe. Bodoh kamoe gara-gara peuturot nafsu. Alhamdulillah, selamat datang Abu Safwan dari Meureudu serta rombongan. Namanya dari Meureudu ya keunoe, geujak cok tarekat Qadiriyah Naqsyabandiyah. Intinya tinggai tunggu hana ampun-ampun. Hana ampun-ampun. Gobnyan jipat, bayangkan dia. Alhamdulillah, terima kasih ya, karena na cara baiat zikir, talqin zikir, ya, nyang laén ka jaweueb, bèk dulu inoe ai balon. Walhamdulillah rabbil alamin, jaweueb. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.